Demain, ceux d'entrée, longtemps, appelle-moi, promis. Chérie, ne t'inquiète pas. C'est juste une question d'heure, et je t'appelle. Ma bestie, on va pas rester comme ça. En plus, quand t'as déménagé dans ton appartement, on se voit seulement à l'école. Non mais c'est insensé. Grave. Ok, on se voit au magasin de Galaxy. N'oublie pas de ramener Joyce. Je veux pas des problèmes avec ma sista. Pourquoi elle parle de moi? Si elle continue, je vais la griffer avec mes nouveaux nails. Je écoutais Sista, donc moi. Ma pauvre, là tu la comprends pas. Si t'es sonnée, ne me cherche pas à te niata. Si tu veux parler de moi ou m'insulter, fais-le à basse voix. Compris, sinon on se battra jusqu'à la mort. Toi ma belle, je vais ton bamba dans le mur. Tu me cherches des problèmes. Tu es Liboman Amutu Nayo. Regarde ta face de Mukamboso. Non mais, où as-tu étudié cette langue de merde? Ah, j'ai oublié une imbécile comme toi. Désolée, chérie. Va apprendre la langue française et non cette langue, où je suppose que ton cerveau va exploser en lisant Ok, ok, Chilgarce. Écoute, désolée pour ce matin serette, ce juste, laisse tomber. En fait, j'ai planifié une rencontre et tu dois m'accompagner, s'il te plaît. Non ma chérie, s'il n'y a pas Joy, je n'irai pas. Compris bébé, peut-être une prochaine fois. Ne t'inquiète pas ma chérie, Joyce et Ouin Saphir seront là. Mais on part au magasin jouer de Galaxy. Allons-y vite, en plus il y a solde, aujourd'hui. Allô ma Joy, ne parle pas comme je parle, bref. Je viens pas avec vous. J'étais déjà allée hier, donc je ne viens pas avec vous. Mais s'il y a des nouvelles choses, appelle-moi mon bébé en sucre. Allô ma pierre précieuse. Tu me manques plus. Bref, le restaurant d'abord. On se voit, j'arrive. Non toi. Ok, bye. Ah, tu es maligne, mais c'est mon corps, je peux ne pas bouger. Personne n'y m'oblige. Et personne ne va me porter. Quoi? Tu sais, tu refuses. Tu laisses. Pendant que moi je mange des gâteaux délicieux, toi, reste comme tu veux. Au revoir ma chérie. Je te raconterai tout. Du gâteau bien crémeux. Chérie, le choix devient dur. Là tu la connais pas. Du chocolat, assaisonné au vermicelle, multicolore, le sirop de goulinant, le clou du spectacle, la cerise parfait, au-dessus. Ok chérie, je viens. De toute façon, c'était un faux appel. Je laisse même pas appeler ma Joyce. Viens vite chérie. On va pas faire attendre le gâteau. Je savais. Habille-toi chiquement. Nous allons au restaurant La Couronne. Mais on ne s'insulte plus aujourd'hui. On se battra que quand nous rentrons du bahut. Waouh, il est beau gosse ce gars. Non, récessis-toi Mélissa. Il est moche comme un gorille. Oh mon Dieu, il est tellement beau gosse. Quoi Lisa? Que ce que tu racontes, il est trop moche comme une vache maigre. Ma Joyce, où es-tu? Je vis un mi-gorille, mi-vache maigre. C'est fou, non? Ma bestie, enfin. Vous avez traîné 13 minutes comme j'étais inquiète. Ouais, les 13 minutes de souffrance. Juste, blablabla. Imagine qui? C'est Mélissa. Tu vois le beau gosse dehors. Elle l'insulte de gorille. Non mais, elle a vu sa face. Elle se ressemble à Kirikou. Télément, jure son mari serait moche à force d'insulter tous les beaux mecs. Toi, idiot, tu crois quoi? J'insulte qui je veux. Tu penses que tu es ma mère. Pourquoi agis-tu comme une sale sans-abri? conne. En plus, tu penses c'est quoi? Tu es sortie comme une clochard. Pichard. En fait, ça te va bien, genre te bien fait pour être une clochard. Arrêtez ça les filles. Sortez de mon restaurant. Tu ressembles à un dalmatien. Pourquoi tu ris folle? Ça m'énerve. T'es toute rouge comme la tomate pourrie du jardinier. Tu m'as humiliée Mélissa. Tout ça c'est de ta faute. Non, Joy. C'est la faute aux jumelles, les deux. Vous nous avez humiliés devant tout le monde. Surtout toi. Lisa, t'as commencé à l'insulter. Jen est marre de vos sottises. La prochaine fois, je ne viendrai plus avec vous dans un restaurant. Vraiment, je sais même pas si on nous a bannis à vie. Car demain, je vais au même restaurant avec mes parents. Désolée, mais cette journée est terminée, bye. Joyce, tu tues. Tu me rejettes la faute comme si j'étais la seule. Oui, c'est de ta faute. Ta sœur ne m'aime pas là-dedans. C'est toi le problème. Seulement de ta faute. Moi de ma faute. Seulement de ta faute. Moi de ma faute. Tout ça est de ma faute. Hein? Ils me détestent. Ils m'ont vu avec des cornes rouges stylées. Même si je serais belle, bref.
Je suis en cas de dépression. Mais, que ce qui t'a pris? Tout ça, c'est de ta faute si tu ne l'avais pas insulté. Demain, je partirai sans malentendu. En plus, c'est à cause de toi et non de ta sœur. Joyce t'a tout fauté. Que quoi? Saphir, je sais que je merdais, mais ce n'est pas totalement de ma faute. C'était quand même 23% de faute à ma sœur. Et toi aussi tu riais. Ferme-la. Lisa, tu commences toujours tout, tu te crois où? Ma belle, t'es supérieure à qui? Juste tais-toi et tout ira. Si seulement demain il me chasse, je te parlerai plus jamais. Non, chut, ne parle pas. Mesdames, tout va bien? Ah, c'est que vous sachiez, vous n'êtes pas mon père, donc je n'ai rien à vous dire. À ce que je sache, vous aviez pas de femme, donc laissez tomber, si vous voulez que nous parlons chercher une femme. Désolée pour ce que j'avais dit, mais merci pour m'avoir demandé si j'allais bien. Ce gars, je l'aime pas. Son sourire parfait. Non, je ne comprends plus rien à lui. Comment il savait qu'on rentrait plus tôt que prévu? À part si Mélissa l'a appelé, bref, il cache quelque chose. Je vais vérifier ses dossiers. Les filles, je vous ai amené des ramen et des sushis. Merci et dépose-les sur la table. Non, Nathan, tu peux rester, on mangera ensemble. Dépose-les sur la table et assieds-toi sur le pouf. Quoi? Pourquoi elle a dit ça? On le connaît à peine et c'est mon salon et non la sienne. Lisa et Mélissa, vous avez quelque chose à faire aujourd'hui? Bien sûr. Que si mais? Comment tu connais nos noms? T'es un espion, c'est ça? Je veux dire, comment tu sais qu'on habite ici? Tu nous suis, hein, et que je Boucle-la la folle. Si j'étais ce beau gosse, je l'aurais vite la frapper avec le gros muscle.